Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Урыстәыла атуризм азы афедералтә маҵзура ауаажәларратә хеилак аиҳабы Дмитри Давыденкои Урыстәыла зегьтәи атуристцәа рхеилак анапхгараҭара ахантәаҩы Роман Бобылиови. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит 2021-тәи атуристтә сезон, Урыстәыла атәылауаа рыԥгаԥса азҵаара, ҳтәылаҿы лаҵарамзазы имҩаԥгахараны иҟоу атуристтә форум. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, ҳтәыла аекономикаҿы атуризм ихадоу усхкны ишаанхо. Ари ахырхарҭаҿы имҩаԥысуеит еиуеиԥшым апроцессқәа, иҟоуп алҵшәа бзиақәа, аха иара убас ауадаҩрақәагьы. Урыстәылатәи Афедерациеи ҳареи ҳусеицураҿы атуризм арҿиараҿы иҳамоуп агәҭакқәа, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Дмитри Давыденко иазгәеиҭеит Урыстәылатәи атуристцәа ԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа аара шырҭаху. Аԥсны атуризм аминистрреи ҳареи ҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳхықәкы анагӡаразы, иҳәеит иара. Урыстәыла зегьтәи атуристцәа ридҵа ахантәаҩы Роман Бобылиов инаҵшьны иазгәеиҭеит Урыстәылатәи атуристцәа Аԥсны бзиа ишырбо. Атуризм ҳаналацәажәо, уахь иаҵанакуеит иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа аларҵәара змоу акультуратә хырхарҭа иаҵанакуа атуризмгьы. Иара убас Краснодартәи атәылаҿы ацәа ауааԥсыра зыԥсшьара мшқәа Аԥсны заамҭа изхызго рацәаҩуп. Урыстәыла атуристцәа Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит, жәаҳәарада, Аԥснытәи аԥсшьарҭа ҩнқәа реиҳабацәа рзы уи акыр игәахәароуп. Убри аан Урыстәылатәи аган агәазыҳәарақәа ируакуп ахаҭабзиара аиӷьтәра, иҳәеит Бобылиов. Туризм — это ключевая отрасль экономики. У нас в этой отрасли происходят разные процессы. В чём-то мы достигли каких-то результатов, очень много проблем. Мы намерены эту отрасль развивать. И в этом плане готовы взаимодействовать и сотрудничать с коллегами Российской Федерации. Поэтому тот разговор, который мы сейчас с вами проведём, для нас будет очень важным. Мы в этом заинтересованы и готовы любые инициативы, связанные с развитием отрасли, с взаимодействием в этой отрасли, с расширением интенсивности обмена туристического, обсуждать и действовать в этом ключе. Абхазия традиционно является любимым местом отдыха многих российских туристов, и они хотят сюда приезжать и получать от отдыха удовольствие, и уезжать как бы с хорошим настроением. И вот мы, и Министерство туризма Абхазии, и мы, как представители российских туристов, должны сделать максимально, что от нас зависит, для достижения этой цели. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Нхыҵ Кавказтәи азҵаарақәа рзы Европатәи ахеилак ахаҭарнак ҷыда Тойво Клаар дидикылеит. Атәыла ахада ипресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аиԥылара далахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаиба. Уаҟа иалацәажәеит Женеватәи аиԥыларақәа рҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит аԥсуа ган азы ишхадоу Қырҭтәылеи ҳареи ҳабжьара аибашьра аламгаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Уи иалнаршоит аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара. Аамҭала аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы акоординациатә хеилак аилатәара. Аиԥылара иалахәыз ареспубликаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Иара убас акоронавирус азы алаҵақәа рыҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. Акоординациатә хеилак иалахәыз атәыла ахада Аслан Бжьаниа иахь ааԥхьара ҟарҵеит аԥкрақәа рыцҵаразы алаҵақәа рыҟаҵара иалагаанӡа. Аиқәшәара мҩаԥысит акоординациатә штаб. Иаҳзеиҭарҳәеит аҭагылазаашьа иахьатәи амш ала изеиԥшроу. Иҳаҳаит хәыҷык аҭагылазаашьа, ачымазаҩцәа рганахьала еицәахеит. Уи азҵаарақәа ирыдҳәалоу зегьы досу изыхәҭоу даараӡа азҿлымҳара арԥшны аус адырулоит. Иара убас, нас, апрезидент ихьӡала рекомендациа ҳасабла инаҳашьҭуеит иахьа ашәҟәы. Апрезидент дақәшаҳаҭхар, ԥыҭк иара уажәраанӡа иҟақәаз азапретқәа ҳәа иҟаз, убырҭ хәыҷык рҽырыԥсахит. Авакцина аганахьалагьы аинформациа злаҳамоу ала аицәажәарақәа цоит. Ирыдыркылароуп ҳара ҳганахьала иҟоу ақәҵара. Ишҳаулак еиԥш, ҳминистрра зыхиоуп, иара авакцина ишахәҭоу, аԥҟарақәа ишаҳәо рыла ауаа рыларҵәара. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 203-ҩык. Урҭ рахьтә 24-к акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 39-ҩык, 10-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 37-к, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы 11-ҩык, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 10-ҩык, Тҟәарчалтәи аҿы аӡәгьы дышьҭаӡам. Аоперативтә штаб ҳауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәаргаларц. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 79 шықәса ахыҵит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Тҟәарчалаа ирыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Акыр иаԥсоу тҟәарчалаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ишәызгәакьоу шәықалақь 79 шықәса ахыҵра. Тҟәарчал қәрала Аԥсны егьырҭ ақалақьқәа акыр иреиҵазаргьы, иамоуп ҳҳәынҭқарра ахьӡ ҭызуа ҭоурых ду. 20-тәи ашәышықәса актәи азбжазы аԥшӡара иамҽхакәа ашьха ҭыԥ аҿы иаԥҵаз ақалақь иаразнак Аԥсны ааглыхра иагәны иҟалеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Тҟәарчалаа иаадырԥшыз афырхаҵара ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Амацәаз иҭакыз ақалақь ԥсеиқәырхага ҭыԥны ирзыҟалеит ампыҵахалаҩцәа зхы рцәызыхьчоз зықьҩыла аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Аҳәынҭқарра анапхгара ахықәкқәа ируакуп Тҟәарчал ақалақь афырхаҵа иамаз аекономикатә лшарақәа шьаҿа-шьаҿала азырхынҳәра, ауааԥсыра рыбзазашьа аиӷьтәра. Тҟәарчал иаланхоит зхатә ҟазшьа змоу, еснагь асасцәа ирзыԥшу, ачеиџьыка пату ззақәу ауаа бзиақәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит бзиа ижәбо шәықалақь ԥшӡа амшныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит ҭаацәа цыԥхьаӡа аманшәалара, аизҳазыӷьара, аҳәоит адныҳәалара. Урыстәылантәи Аԥсны иаауа афымцамч 7 миллион киловатт аныхразы иазгәаҭан. Убри аан уахыки-ҽнаки рыла инырхуа афымцамч 9 миллион киловатт еиҳахеит. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч. Убри инамадан иалагало аграфик анаҩсгьы иацҵахоит. Афымцамч дырцәалоит сааҭк 3-3 сааҭ бжьаҵаны. Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура аиҳабы Алхас Гагәлиа иажәақәа рыла, Егрытәи афымцатә станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахаанӡа арҭ аԥкрақәа ыҟазаарц алшоит. Есышықәса ааԥынраз Кәыдры аӡиас хыҵны ааигәа-сигәа иҟоу ақыҭақәа ирыҵалоит аӡыршьҭра ԥсахны. Аӡхыҵра ҟамларц азы аӡыршьҭра дрыцқьоит анаплакы Нерут Инвест аусзуҩцәа. Ааигәа дара 500 метра инарыцны аӡкырҭа ҟарҵеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Кәыдры аӡиас ажәытә аамҭа инаркны иахьанӡагьы уи ахықә иазааигәоу ақыҭақәа апроблема рызцәырнагон. Убри азы акәын Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз уи аӡыршьҭра аԥсахразы аус зыруаз 70 инарыцны атракторқәеи автомашьынақәеи. Аҟәара арыцқьара абиуџьет усҟан иартәон миллиардки бжаки мааҭ инарыцны. Сынтәа Кәыдры аӡыршьҭра ԥсахны Уарчаҟа ахы рхеит. Аҭагылазаашьа зеиԥшраз аилкааразы ари аҭыԥ изныкымкәа даҭаахьан аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Анаҩс адҵа ҟаиҵеит аӡкыра аҟаҵаразы. Арҭ аусқәа рынагӡаразы аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҟнытә иоужьын 24 миллион мааҭ. Аусурақәа рынагӡаразы апроект анышьақәдыргыла анаҩс аӡкыра аҟаҵара нап аркын. Есымша аус руан атракторқәеи автомашьынақәеи 11, 10 мшы ирылагӡаны Уарчаа ирыҵалаз аӡиас аанкылан. Уарча, нас, абрахь ауаа ирыҵалон, ирԥырхагахон, иара аҩадантәигьы абра аҭра ԥнажәан, абрахьынтәила ицон, абра хәыҷык 500 метра роуп ибжьоу аҩнқәеи дареи, нас уа аԥырхага ӷәӷәа рынаҭон, хԥа-хԥатәи Уарча аҩадантәи амҩақәа ицоз уа ауаа нхон, аха урҭгьы аԥырхага рынаҭан, иқәҵны ицар ада ԥсыхәа рмоуӡеит. Аԥырха ӷәӷәа ҟанаҵон, ара мацара акәымкәан, километрак инеиҳангьы аҩадагьы рыҵалон, аԥырхага ӷәӷәа рынаҭон. Убри аҟынтә ахада абра дааит, абри азҵаара дазааҭгылеит. Ишыжәбо еиԥш, абри аихаԥсара иҟаҵо иаарласны абыржәы аӡыҭра-сыӡыҭра иалагар ирԥырхагамхартә аҟынтә, иаарласны абри аихаԥса ҟарҵеит, нас анхацәа ирԥырхагамхарц. Ақыҭауаа ирҳәеит уажәшьҭа ргәы рҭынчны анхара аус рнапы шаларкуа атәы, аха Кәыдры аӡиас ицәырнаго апроблемақәа зегьыҵәҟьа макьана иӡбам. Ҭоуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп, ҳқыҭа аҟынтәи ҳпрезидент, ҳпремиер абраҟа абри аҩыза рыцҳара анаҟала, иаакылсын, акомиссиа рыман иааин, ихәҭаз, ишахәҭаз зегьы иҳавагылеит. 12 сааҭ аус руан, абра аус бзиа ҳзаҟарҵеит. Аӡы ҳамго иҟарҵеит, аӡы ҳамго иҟарҵеит, аха даҽа вопросқәакгьы ауп. Абри габионқәак ҳамазҭгьы, абри еиқәыԥсоу, баша аӡы иамгарц азыҳәаны. Нас абри хыхь ишоу еиԥш авагонқәа ахьҭоу аӡы шьҭа бжьба-ааба шықәса ҵуеит иҳавганы иагоижьҭеи. Абрагь убыс хәба-фба цыра ҭаҵаны иҳамазҭгьы, даҽа ԥыҭрак ҳаиқәхон. Ара иҟарҵеит, аха егьырҭ аҭыԥқәа рҿы џьара акыр ашәарҭа ыҟоума, аӡы хыҵны ақыҭауа? Хыхь иоуп аҭыԥ, ҭыԥк ауп абри, железный дорожный мост ҳәа ҳашьҭоуп убра уадахьы, убрагь ацхыраара аҭахуп. Убрагь агабионқәа ҭаҵатәуп. Ҳацхраазҭгьы шьҭысҟак анаҳзаарҵа ицәгьамызт. Убрахьгьы хәыҷык авнимание ҳарҭазҭгьы, иҵегьы иманшәалахон ҳусқәа. Иазгәаҭатәуп иахьа уажәраанӡа Кәыдры аӡиас Уарча ақыҭан ишыхнарҵәахьоу 80 ҭаацәара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭа аҳаблақәа руак аҿы амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит, иара убасгьы еиҭашьақәдыргылоит ақыҭақәа Гәыԥи Ҭхьынеи еимаздо амҩагьы. Ишдыру еиԥш, ақыҭақәа рҿы иҟоу апроблемақәа еиҳаракгьы еиԥшуп, аҿаҩа қыҭақәа ракәзар, уаҟа апроблема хадақәа ируакуп амҩақәа. Избанзар, амш цәгьақәа раан дара ирныло аҩар иқәнаӡәӡәаауеит, имаҷым иахьарбго аҭыԥқәагьы. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан Ҭхьына ақыҭа аҳаблақәа руак аҿы. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы амҩа еиҭашьақәдмыргылаӡацызт. Амашьына ласқәа рыла анысра акыр иуадаҩхеит. Аҵаҩцәа ашкол ахь изго автобусгьы арахь иааиртә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Анхацәа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, Ҭхьынатәи амҩа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын. Амҩа абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәуеит, аганқәа рҿы аӡсарҭақәа аваргоит. Ашкол ахь амҩа ацара уадаҩын ҳа ҳҿы. Сынхара аҭыԥ антәи ашколи 6 километрак инацны ибжьоуп, амҩа ҽеиӡамызт, даара иуадаҩын анеира. Амҩа бганы ихыҟаз аҭыԥқәа анаӡқәа хҭачоз ыҟан. Ақыҭа аиҳабы ахада ишҟа, Ҷыҷа Гәыргәынаа ишҟа, ҳдепутат Тимур Хуара ишҟа аҳәара ҟасҵеит. Ҳадгылеит, ҳажәа ҩба рымтәакәа амҩа иалагеит аҟаҵара. Амҩа еиҭашьақәзыргыло Очамчыратәи амҩа аргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа, иара убасгьы аусурақәа мҩаԥыргоит Ҭхьынеи Гәыԥи еимаздо амҩаҿгьы. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан араҟа адгьыл ахьҳәазаз иахҟьаны амҩа бгеит. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз аусурақәа мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә амҩатә фонд ахарџьқәа рыла. Ааигәа Очамчыра ақалақь амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара мҩаԥган, аусурақәа алыршан араион абиуџьет иазоунажьыз аԥарақәа рыла. Егьырҭ ақыҭақәа рҟынгьы иахьымҩаԥго ыҟоуп убри аҩыза аусқәа, иара уи адагьы, нас, араион ахатә харџьқәа рыла иара ақалақь аҩныҵҟагьы имҩаԥгоуп аусқәа, нас уи, ҳәарада, имаҷзаргьы ауеит даараӡа, аха, нас, ишыҟоу аасҭа еиӷьхартә еиԥш аҭагылазаашьа ауаа рныҟәарақәа ақыҭаҟны, ақалақь аҟны аиҭанеиааиразы, амашьына аныҟәаразы, шьапыла аныҟәаразы, абарҭқәа аусқәа зегьы маншәалахарц азыҳәаны, абас еиԥш аусқәа мҩаԥысуеит. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра ҷыда аиҭоит. Аиԥш зеиԥшу аусурақәа егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы рымҩаԥгара азгәаҭоуп, иҳәеит Артемон Габелаиа. Ҭхьына ақыҭа ҳара ҳазеиԥштә зҵаара ҳалацәажәозар, акырџьара аҭыԥ рымоуп ахатәы проблемақәагьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз адгьыл бгарақәа ирыхҟьаны ақыҭақәа Ԥақәашь, Маркәыла уҳәа рҟны анхацәа рыҩнқәа бгартә еиԥш ашәарҭара ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы изыхҟьазаалакгьы ҳраион аҟны ирацәоуп абри адгьыл абгарақәа, нас арагьы ижәбоит ишыҟоу аҭагылазаашьа, Маркәыла ақыҭа, нас ауаа рашҭа изҭамло аҟынӡа адгьылқәа бго, Ԥақәашь ақыҭа, нас ауаа ҳара иҳадҵаалеит, ашәҟәқәа рҩит. Иҟоу аҭагылазаашьа аӡбаразы акомиссиа аԥырҵарц иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәаны атәыла анапхгара рышҟа иаарышьҭхьеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашәҟәы иҭагалоуп агәыҳалалратә фонд ҿыц, уи иааидкылан хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ацхыраара рзыҟанаҵоит. Агәаларшәара захьӡу афонд напхгаҩыс дамоуп Леонид Лакербаиа. Иара иажәақәа рыла, афонд хықәкыс иамоуп зегь раԥхьаӡа инаргыланы Аԥсны ахақәиҭразы зыԥсҭазаара ахҭнызҵаз хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рыхьӡ анаунагӡатәра. Аветеранцәа ацхыраара рыҭара изызҳауа аҿар, урҭ рҿырԥштәала рааӡара уҳәа убас иҵегьы. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз Леонид Лакербаиа напхгара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа Нальчик ишыҟаз, Аԥсны афырхаҵа Муса Шанибов иҭаацәа ирыҭан ҳтәыла ауааԥсыра еизыргаз 610 000 мааҭ аԥара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала 200 000 мааҭ Муса Шанибов ибаҟа ашьақәыргыларазы. Афонд анапхгаҩы иҭабуп ҳәа реиҳәеит алагала ҟазҵаз зегьы. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа зегь хыркәшоуп, мшаԥымза 20 рзы Муса Шанибов иԥсҭазаара даналҵ аҽны иқәыргылахоит абаҟа. Иахьа аамҭа ирласны исцо ҳбоит, иаҳҳәап, ҩышықәса ҩаԥхьа, 22 шықәса ҟалоит аера ҳгеижьҭеи. Уи аамҭа дууп. Аҿар иит, иззымдыруа, измаҳазгьы ҟалеит. Убригьы гәалс иҳамоуп ҳара. Убри апроблема шьҭаҳхыр ҳҭахуп, ашколоума, ауниверситет аҿоума, иҳәатәуп, иҳәатәуп, есыҽны иҳәатәуп. Абарҭ аҷкәынцәа иааз рыда ҳара ҳиааира иҟало, иҟамло аӡәгьы издыруам, аӡәгьы издыруам иахьа. Уи ҳара иаҳҳәоит, амала уи зегь ыҟоуп, ҳиааиуан, аха хәыҷык нас рацәак аамҭа ацҵаны, аха аӡәгьы издыруам. Избанда, ҳгәы шьҭырхон. Шанибовҵәҟьа дызԥсази, ицәажәарагьы, Сулҭан иакәзар Сосналиев, Иури Калмыков, Заур Налоев, егьи рыхьӡқәа маҷым. Уи хахь ари адоуп, аха аус зуҵәҟьаз аҷкәынцәа роуп. Қыҭа аҷкәынцәа бжеиҳараҩык иҭахазгьы ирацәахеит, уи сҳәеит, аха иахьа занацәа, забацәа аанхазгьы маҷуп. Аамҭа цоит, иҳамбаӡакәан, аха урҭгьы цхыраара рыҭатәуп. Убригьы ҳалшаратәы сыҟоуп. Нас рыхьӡгьы, дара ихынтәи иааз рыхьӡгьы раҳар ҳҭахуп. Исгәалашәоит ари Сулҭан Сосналиев, имш иира идуны Нальчик аныҟаҳҵоз, Ҟабарда дырдырт дзакәыз. Убас аус адаулатәуп, уи аҳәынҭқарра аганахьалагьы аус адаулатәуп. Абри Нхыҵ Кавказ аҿы, арҭ ареспубликақәа рҿы уаагьы пату рықәырҵаратәы. Абри 30 шықәса аиааира ашықәс инамаданы, абни зхатә қәԥхарала иааз рымш абра инеиҿаҳкаауа, абра баҟа гылазароуп Аҟәа рыхьӡ. Уи агәра згоит, ақалақь аиҳабыроума, Аԥсны ахадаҩоума, иадгылоит убри аус. Убасҟан ҳара ҳфонд иаҳҭахыз еиҿаҳкааит ҳәа иаҳԥхьаӡар ҟалоит. Иҟаҵатәуп, асиа, қыҭацыԥхьаӡас, ақалақьцыԥхьаӡас абарҭ нарышәынҭрақәа хоу, изеиԥшроу, иҟаҵатәу, убарҭ пату ҳазрықәымҵа, ну, акы ҳаԥсам ҳара, усоуп изыздыруа. Убри аус даара ицәгьоуп. Еиҭасҳәоит, абри рбаҟа гылазароуп ара. Иҳацеибашьуаз аиааира дара ракәымзар, еиҭасҳәоит, аиааира амш ианыҟалозгьы Анцәа иоуп издыруа. Убри пату ақәҵатәуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит аҭоурыхтә факультет астудентцәеи аспирантцәеи, аҵарауаа аҿарацәеи реихшьаалатә ҭҵаарадырра апрактикатә конференциа. Аконференциа аҟны ажәахәқәа ҟарҵеит аҭоурыхтә факультет астудентцәа фҩык, аспирантцәа ааҩык, аҭоурыхтә факультет иаҵанакуа жәларбжьаратәи аҟәшаҟнытә ҩыџьа астудентцәа. Дара ражәахәқәа еиҳарак изызкыз Аԥсны аҭоурых акәын, ртемақәа харҭәаан презентациала. Аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа ажәахә ҟазҵоз астудентцәеи аспирантцәеи ҳамҭас ириҭеит рыҭҵаарадырратә усумҭақәа зызкыз аҭоурыхтә шәҟәқәа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура. Уажәшьҭа ҩымчыбжьуп аус хкырацәатә коллеџь аҟны астудентцәа рзы ахәыҟаҵаразы Урыстәылантәи ахәыҟаҵаҩ Азиз Нагайбаев амастер-класс мҩаԥигоижьҭеи. Уи иадыԥхьалан ахәыҟаҵареи акондитертә хырхарҭала аҵара зҵо астудентцәеи. Аҟаза есыҽны 5 сааҭк ирылагӡаны ирзеиҭеиҳәон, иагьдирбон аҳәаанырцәтәи афатә хкқәа рыҟаҵашьа шаҭаху. Аԥсуа кҿаҩра беиоуп еиуеиԥшым афатә хкқәа рыла. Уи инаваргыланы ҳтәылаҿы аларҵәара рымоуп, ауааԥсырагьы бзиа ирбеит атәым милаҭ рыфатәқәа. Урҭ рыҟаҵара ахьыддырҵо Аҟәатәи аус хкырацәатә коллеџь аҿы имҩаԥгаз амастер-класс аҟны астудентцәа аҳәаанырцәтәи афатәқәа ҟарҵеит. Иахьа ҩымчыбжьуп ҳахысуижьҭеи, разныйқәа италианские кухняқәа ҳирбоит, молекулярная кухня. Иҿыцу ҳбеит, иҳаҳаит, сара џьаргьы исымбаӡацызт урҭ ҩызцәа. Аԥсны самақәшәаӡацызт уҩыза, исгәаԥхеит, ҽазнгьы аус ицызур сҭахуп. Урыстәылатәи ахәыҟаҵаҩ амастер-класс иалагӡаны астудентцәа идирбеит аҳәаанырцәтәи афатә хкқәа рыҟаҵара шаҭаху. Дара ҩ-гәыԥкны еихшаны ирыдиҵон фатәык ҟарҵартә. Раԥхьаӡа ирзеиҭеиҳәон уи марҭхәқәас иаҭаху, анаҩс рнапала иҟарҵартә алшара риҭон. Ианалгалак ахәыҟаҵаҩ агьама ибон, иагыз иабзаз реиҳәон. Вот это чуть-чуть переварено, вот это идеально. уаԥсыҟам. Иара убас аҟаза астудентцәа иреиҳәон рхаҭақәагьы иҟарҵаз афатә агьама рбартә, уи аилазаашьа ишахәҭоу иҟоу иҟаму аилкааразы. Уи абзоураны астудентцәа аԥышәа дырҳауеит афатә хкқәа рыҟаҵараҿы. Саныхәыҷыз санду афатә ҟалҵон слыдгыланы, слыхәаԥшны, саргьы исҭаххеит афатә аҵара, иаласхит абри апрофессиа. Иахьа иҟаҳҵоит абра ризотто, уи ахьӡ исыздырӡомызт, абра издырит. Аҟаза Азиз Нагоибаев Урыстәыла еиуеиԥшым акрыфарҭақәа рҟны аус иухьеит. Аԥсныҟа дааит афонд амилаҭтә ресурсқәа еиҿыркааз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абарҭ аҿар аҵара зҵо иааркьаҿны иҟоу азанааҭқәа аус рыдызуло, хәыҷык даҽак даҳарбап ҳәа ҳлалаган, абри нас даара акыр уи зыбзоуроу, нас сара акрыҵоит аус зуеижьҭеи исыцхраауагьы рацәаҩуп. Ирина Заркуа, Ерцахә аиҳабы, илыдызгылеит абас иҟасҵар исҭаху. Нас убри лымчала абри иахьа аус зуа абра иааз, Москвантәи, нас иҳалҭеит, дҳабжьацәажәеит, нас ҳара ҳиацәажәеит, идаҳгылеит иаҳҭаху, заҳҭаху. Нас ара иара Аԥсны бзианы идыруеит, ара иҟоуқәагьы идыруан, нас ус иҳәеит, ара иҟарымҵо даҽакала, акухняқәа адунеи аҿы иҟоу, Евразиоума, Европоума, убарҭқәа зегьы иааркьаҿ-ааркьаҿны нас иаҳзааишьҭит апрограмма, убри ҳгәаԥхеит, нас ааԥхьара иаҳҭан даҳзааит. Иахьазы Аҟәатәи аусхкы рацәатә коллеџь аҟны аҵара рҵоит 155-ҩык астудентцәа. Ас еиԥш иҟоу амастер-классқәа рымҩаԥгара еиҵагылоу абиԥара рзы ԥышәа бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит аколлеџь аиҳабы Џьумбер Мышәба. Ахәыҷқәа ус ахыруа лабораториа, учебная лабораториа ҳәа иҟоуп, иаҳзыҟазҵаз СО ҳәа иҟоу апрограммалоуп. Убри инақәыршәаны еиқәдыршәит зегьы мыругала, ҳара ишаҳҭахыз еиԥш, ҳара ираҳҭаз апроектла еиқәдыршәит зегьы. Шьҭа хәымз ҟаҵоит еиқәшәеижьҭеи. Ахәыҷқәа даара ргәы иаахәон, астудентцәа зегьы убра лабораториа ҳәа учебная варка ҟарҵоит, есымша мчыбжьык ҩынтә-хынтә имҩаԥаҳгоит. Иахьа аҵыхәтәантәи амшоуп, далгоит. Ибзианы ҳара группацәхьаӡа хәҩык-хәҩык алхны иаҳҭеит. Уа нас иаргьы уиаҟара ауаа рацәаны адгыларагьы иҭахӡамызт, иус еиҵахар ҳәа дшәан. 15-16-ҩык рҟынӡа абас есымшак идирбоит. Аҵыхәтәаны астолгьежь еиҿкаан, уаҟа арҵаҩратә еилазаареи ааԥхьара змаз асасцәеи аихшьаалақәа ҟарҵеит. Анаҩс амастер-класс ахьымҩаԥыргоз ауадахь имҩахыҵит, астудентцәа иҟарҵаз афатә хкқәа ргьама абаразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Бородухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 7 шықәса зхыҵуа аԥсуа спортсменка Шарена Гәыниаԥҳа аҵаа ақәышьҭрааразы иаартыз ақәыԥшцәа реицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит. Аицлабрақәа мҩаԥысуан Москватәи аобласт аҟны Реутово ақалақь мшаԥымза 8 рзы. Лара дызҵанакуаз акатегориаҿы еицлабуан Москвеи Москватәи аобласти рҟынтәи 11-ҩык аспортсменцәа. Шарена Шәача ақалақь аҵаа ақәышьҭрааразы Аолимпиатә академиа ахьӡала дықәгылеит. Шарена Гәыниаԥҳа азыҟаҵаҩыс длымоуп Ольга Найденова. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-14 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.